Da ni'n wedi derbyn dim un cais am y swydd dros y bythefnos dwytha. Fedrai'm coelio hynna. Dwi'n deitha chdi. Dos na'n pobl ifanc lleol allan a isio'r swyddi yma, mae rhaid. Oce, iawn. Diolch beth bynnag. Ia, hwyl. Da chi o ddifri meddwl bod na ddiffyg pobl ifanc i lenwi swyddi fel hyn? Felly, da chi angen rhywun lleol, brwdfrydig a talentog. Just digon amser. Dwch efo fi. Da ni'n gwybod bod yna fusnesau unigryw yma, a da ni angen amlygu'r cyfleoedd yma yn Môn a Gwynedd, neu mae'r pobl ifanc yn mynd i adael. A no way bod ni eisiau hynny ddigwydd. Felly, dyma Siwan Williams, 22 mlwydd oed, o gan Lleol, brwdfrydig a thalentog, ond mae ar y ffordd i Lerpwl, oherwydd yn ei thŷ hi, dos am swyddi ffordd hyn iddi. FYI, fydd y tren yma mewn eiliad, felly fydda i chdi frysio. Mae yna lwythi o bobl fel Siwan yn meddwl bod rhaid gadael i lwyddo. A dyna pam da ni'n chwilio am 50 busnes disglair sy'n ei ddangos fod yna gwmnïau cyffroes, unigryw a difyr yn gweithredu mewn meysydd arloesol ar stepan yn drws. Felly, os fedrwch chi helpu, cysylltwch â ni rwan.